Ҫуркуннене, юратӑва халалланӑ сӑвӑсем. Республикӑри ҫыравҫӑсем литература музейӗнче пӗрле пуҫтарӑнса пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашрӗҫ. Светлана Гордеева журналист, сӑвӑҫ, ӳнерҫӗ вара килекенсене «Хӗрарӑм тӗнчи» куравпа паллаштарчӗ. Тӑван тавралӑх пирӗншӗн чи ҫывӑххи тата чи капӑрри. Кирек ӑҫта кайсан та чӑваш вӑрманӗн кашлавӗ, шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑлкуҫӗсен сасси тӑван ене йыхравлать. Светлана Гордеева сӑрӑпа тата киҫтӗкпе ҫак илеме ҫеҫ мар, ҫак туйӑма та хут ҫине куҫарма пӗлет. Чечексем акӑ килӗшӳлӗх, ҫураҫулӑх туйӑмӗ ҫуратаҫҫӗ. Хӗрарӑм тӗнчи курав урлӑ Светлана Гордеева хӑйӗн шалти кӑмӑл-туйӑмӗпе ӗмӗт-тӗллевне те уҫать. Мана питӗ килӗшрӗ ҫак выставка кунта. Ҫут ҫанталӑка юратни питӗ лайӑх сисӗнет. Тата ҫав хушӑрах чӑвашлӑх ҫинчен шухӑшлани пур. Чи малтан эп ӑна асӑрхарӑм ҫак литература ҫинче ҫырас енӗпеле, сӑвӑсем ҫырас енӗпеле. Питӗ сӑнарлӑ, тӗплӗ ӗҫлет, лайӑх ӗҫлет. Паян вара Килтӗм те тӗлӗнсе карӑм, вӑл тата сӑрӑпа питӗ ӑста иккен ӗҫлеме пултарать. Светлана Гордеева иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ пирӗн литература тӗпелӗнче хӑйӗн куравӗсене кӑтартать. Ҫавӑн пекех вӑл сӑвӑҫ та, пирӗн литература музейӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Писательсен пуш уйӑхӗнчи тӗлпулӑвӗ кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут иртрӗ. Ҫут ҫанталӑк чӗрӗлнӗ тапхӑр пултарулӑх ҫыннисене те ҫӗнӗ хайлавсем ҫырма, ӳкерме хавхалантарать. Вӗсене чи малтанах ӗҫтешӗсем хак пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.